mereka lebih buruk daripada binatang, balhum adallun, bahkan mereka lebih buruk daripada binatang melata. Ingkang nomor kali kula njenengan kedah bersyukur atas nikmat kesehatan ingkang diparingi kula panjenengan, nikmat kesempatan ingkang diparingi kula njenengan amargi kathah sedherek kula njenengan janjane sehat ning boten sempat, kathah sing sempat ning boten sehat. Pengin ngaji ning kasunyatane sirahe ngelu mergo ora ndek dhuwit misal ngono kuwi. Pengen ngaji ning tibake ora sempat, kadang sempat ning ora sehat ngoten. Pramila kula njenengan diparingi sehat sempat iki alhamdulillah. Bil khusus kula njenengan niku tesih diparingi hidup karena ketika manusia meninggal dunia minimal ada 3 ayat yang menjelaskan kekecewaan manusia setelah meninggal niku mung njaluk sitok. Pengen diurip nih. Mergone apa wae nek isih urip mesti ana ajine. Pit urip ana ajine, mobil urip ana ajine. Wong ayu urip ana ajine, bapak urip ana ajine. Ya Bu. Pokok nak bapak ki isih iso urip iku ana ajine. Nak ora iso urip digugah ben urip, ngoten nggih. Mula apa wae nek isih urip ana ajine. Sehingga manusia itu ya Allah, seandainya aku dihidupkan kembali barang sebentar, niscaya aku akan selalu mendatangi panggilanmu, niscaya aku akan ittiba dengan rusak sunnah rasulmu, niscaya kami akan bersedekah atasmu, niscaya kami akan bersujud, dan niscaya kami akan menjadi hamba-hamba yang soleh. Maka tidak ada hal yang lebih pantas kita lakukan ketika hari ini kita hidup, diberikan kesempatan, diberikan kesehatan, tidak lain tidak bukan kalau tidak ditujukan karena golek ridane Gusti Allah. Ngaji ini ya kudu golek ridane Gusti Allah. Aja perkara seneke utawa perkara sing ngisi sapa. Wah, nak sing ngisi alim ra gayeng. Misale. Wah, nak sing ngisi Ustaz A mboten mantep misale. Padahal kula jenengan niku Pak Bu pokok gelem metu teko ngomahe thalabul ilmi, jare Kanjeng Nabi, sahallallahu lahu bitarqil jannah, bakal dijamin mlebu swarga. Allahumma amin. Tarif basan to tekan kene ngantuk ora apa-apa. Kancane donga lah nggih, jenengan padahal dhewe ngomong kancane akeh. Du kancane donga raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabi wa rasulah, awake dhewe dungane bismika Allahumma ya wa bismika amut. Ya ora apa-apa. Ngaji karo slonjor ya oleh wong timbang gringgingan kok ora iso menyatangi. Mulai ibu-ibu ki ngopo kok kadang ngaji kek sader. Bukan perkara sari gen ra ketok nak slonjor. Sate nang ngarep nyendeku ngene iki sing nang mburi slonjor karo ketap-ketip ngono. Nek nggih mboten napa-napa nggih jenengan malah. Nggih, pokok gelem nyang. Mergane wong ngaji niku pokok gelem metu teko ngomahe jaminan mlebu swarga. Lah kok ngajine gelem ngrungokne jenenge jihad. Pahalane kados jihad. Bar jihad gelem nyatet diulang-ulang jenenge tasbih ngono kuwi. Lah kok kula jenengan bariku gelem ngajari ngandhanke nang kancane jenenge sedekah lho. Pahala ngaji ki siji jaminan swarga, diparingi pahala jihad, diparingi pahala tasbih, diparingi pahala sedekah. Maka ketika hari ini kita bisa ngaji, maka kita ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Karena sejatine wong sing iso ngaji niku adalah orang-orang yang nyata-nyata dipilih Allah supados kula njenengan dadi tiyang sae, sak mangke ditempatkan yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala berupa surganya Allah. Salat kunjuk dumateng Nabi aku, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua yang bermajelis, yang berkumpul pada kesempatan malam hari ini kelak dikumpul di hadapan Rasulullah, mendapatkan syafaat beliau, mendapatkan pengakuan beliau, dan dimasukkan surga bersama beliau. Allahumma amin. Bapak Ibu yang kula hormati, yang kula tresnani, ing dalu menika kula badhe nglajengaken kitab Durusul Yaumiyah, pelajaran harian-harian minan dari sunah-sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahkam serta hukum-hukum syar'iyyah syar'i. Yang pada kesempatan malam hari ini kita akan membahas tentang bab wujubut tauhid, kewajiban kita bertauhid, wa fadluha serta keutamaan-keutamaan. Ngapa to kula jenengan kedah bertauhid, kedah memegang la ilaha illallah, karena jari Kanjeng Nabi miftahul jannah la ilaha illallah. Dan bahkan la ilaha illallah adalah barometer ilmu. Tiang niku diomong cerdas, pinter, ora perkara sarjanane. Orang perkara jabatannya dhuwur mboten. Kata Allah Subhanahu wa taala, kita dikatakan orang yang berilmu, fa'lam annahu la ilaha illallah.
Wong sing berilmu, wong sing pinter niku adalah orang-orang yang tahu hakikat la ma'bud bihaqqin illallah. Tidak ada ilah yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Lantas napa teko utamaane? Yang pertama Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat An-Nur ayat yang ke-31, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Apa nih kopi? Jadi geser kitab. Dikai kopi hilang. Dalam apa? Nggih. Saya di mau naik. Fadlu tauhid. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam firman-Nya yaitu surat Az-Zariyat ayat yang ke-56. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa liya'budun. Allah berfirman, lan sak temene Gusti Allah Subhanahu wa taala nyipta kula jenengan lan jin tidak lain dan tidak bukan hanyalah untuk beribadah. Ibadah niku napa? Apakah ibadah salat, zakat, puasa, kaji? Iya. Akan tetapi kula jenengan puasa kaya ngapa, kaji ping pira, zakat akeh kaya ngapa, nak ora beriman ra kanggo puasa zakat. Nuwun sewu. Pramila ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan syarat supaya kula jenengan jadi hamba yang ditemui, menjadi hamba yang menjadi tamu Allah Subhanahu wa taala, jadi hamba yang memiliki kedudukan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Jare Gusti Allah. Lan sapa wonge pengen ketemu kali Gusti Allah, pengen dadi dayuhe Gusti Allah, pengen mapan teng swargane Gusti Allah, memang kata Allah Subhanahu wa taala, falyamal amalan sholihan. Nalikane kula jenengan urip teng alam dunya kon ngamal sing sae. Kon ngamal sing soleh, ning nuwun sewu amal sak soleh kaya ngapa nak kula jenengan boten iman kata Allah Subhanahu wa taala, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Jangan pernah menyekutukan, jangan pernah menduakan Allah Subhanahu wa taala. Maka syarat di antara syarat diterimanya ibadah adalah satu, kedah ikhlas golek ridhani Gusti Allah. Kedah ikhlas tidak mencari tendensi apa-apa kecuali golek mahabbah, golek ridhani Gusti Allah. Sehingga para ulama menafsirkan, menjelaskan tentang ibadah itu apa? Al ibadatun ismun jami likulli ma yuhibbullah wa yarda. Ibadah ki apa wae sing mbok lakone, pokok mendatangkan ridhani Gusti Allah, pokok mendatangkan cintanya Allah Subhanahu wa taala, itu disebut ibadah. Bapak golek nafkah, ibadah. Kula jenengan tamping ya ibadah. Nyambet damel proyek ibadah. Oh niku dawuhe Gusti Allah. Sing penting napa? Sing penting nyambet damel kula jenengan teng tegil, teng proyek, teng kantor ampun nganti jangan sampai kula jenengan melanggar syariat Allah Subhanahu wa taala. Namping nggone dhewe ditepok, dipopok nggone tanggane misalnya. Iku jenenge napa? Membuat Allah enggak ridho. Sama ketika kula jenengan jagongan teng cakruk, silaturahmi, ngobrol teng perapatan, niku saged dados ibadah. Niku nuwun sewu, nggih kadang dados maksiat. Ketika kita duduk-duduk ngobrol perkara-perkara iman, perkara-perkara kebaikan, niku kebaikan. Akan tetapi ketika kita kumpulnya kita hanya mencari kesalahan orang lain, aib dulure, aib tanggane, padha ngobrole ning sing siji marakne mlebet swarga, sing siji marakne dilebokne neraka. Maka penting kita memahami arti ibadah. Bangun tidur kita bermakna ibadah, melampaui kula jenengan bermakna ibadah, sehingga dalam kaidah usul fikih malam yatim wajib illa bi wajib wa man lam yatimul haram illa bi haram. Tidaklah segala sesuatu yang menghantarkan kewajiban itu kewajiban, dan tidaklah segala sesuatu yang menghantarkan keharuman adalah keharuman. Mula nuwun sewu ngibadah ibu-ibu kan jari Gusti Allah mung telu. Sholihatun qanitatun hafidhatun. Siji dadi wong sing salehah. Salehah barometere jare Kanjeng Nabi siji idza sholatil mar'atu khamsa. Wong wedok salehah kuwi siji nak njaga salat ing gasal wedal. Nomor kalih sing puasa Ramadan, nomor telu sing taat marang garwane lanang. Jadi salehah niku penak wong wedok niku. Pokok apa wae sing diabakne, apa wae sing tembung bapake,
Kok bapak Erido jenengan nglayani kanthi sae disebut ibadah. Lemu goreng tempe, lemu goreng gere, lemu gawe jangan, lemu liwat niku sedaya dihitung ibadah. Lemu umba-umba, lemu isa-isa niku dari subuh sampai nanti malam melayani suaminya dihitung ibadah. Masya Allah. Kula jenengan ngaos ngene ibadah. Kula jenengan niku pikirannya tentang umat ibadah. Kula jenengan sare niku ibadah dan semua kegiatan kita adalah ibadah. Maka Allah berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah, yaitu untuk mengagungkan, untuk menjaga la ilaha illallah. Bil khusus kita hari ini, Pak. Kula jenengan niku mapan teng Indonesia penak. Penake napa kula jenengan diparingi warisan dening para ulama butir-butir Pancasila. Yang mana Pancasila itu mengajarkan tentang karakter, tentang keimanan kita, tentang kita sebagai umat muslim. Yang pertama, Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa. Asas kita beragama, asas kita bernegara, bagaimana kita betul-betul mengesahkan atas nama la ilaha illallah. Kita wong iman. Maka bersyukur Pak di Indonesia ini, Pak. Maka Indonesia ini para ulama mengambil kesimpulan. Ketika ada sebagian golongan mengatakan diwajibkannya jihad di Indonesia, maka sebagian ulama besar mengatakan tidak. Karena Indonesia bukan darul harbi, bukan tempat jihad, bukan tempat perang, akan tapi Indonesia dibangun atas kesepakatan kaum muslimin, atas kesepakatan Nusantara yang hari ini menjadi bangsa Indonesia, dikumpulkan dalam butir-butir Pancasila. Berarti negeri perjanjian. Maka kafir itu ada dua, satu kafir harbi, dua kafir dhimmi. Kafir yang di dalam perjanjian maka tidak boleh bagi kita. Bahkan Rasul mengatakan seyogyanya Islam ini menjadi rahmatan lil alamin. Karena kita punya perjanjian di bawah naungan asas Pancasila. Tapi ketika orang kafir menyerang kaum muslimin, maka wajib bagi kaum muslimin untuk menegakkan hujah, untuk membela kaum muslimin. Itulah Indonesia. Beda ceritanya kalau negeri kita dijajah. Seperti zamannya para ulama dulu, para kiai kula jenengan, kenapa mereka berjihad, mengangkat senjata, meneteskan darah hanya untuk menjaga NKRI supaya tidak dimakan oleh Belanda, supaya tidak dimakan oleh penjajah, orang-orang kafir yang ingin menguasai bangsa Indonesia. Menjadi jihad kewajiban. Hari ini jihad menjadi fardu kifayah. Karena apa? Karena jaraknya jauh. Di mana? Di Palestina. Tugas kita hari ini, ketika hari ini kita tidak bisa berangkat ke sana, maka tugas kita minimal kalau punya harta, infakkan atas nama Palestina. Kalau tidak mampu, di setiap sholat kita, subuh kita, qiyamul lail kita, zuhur kita, asar kita, maghrib dan isya kita, angkat tangan kita, Allah mansur mujahidina fi kulli makan fi kulli zaman, wabil khusus fil Palestina. Insya Allah, menurut saya, besok hari Jumat akan ada saudara-saudara Laskar Solo kita turun bersama-sama. Untuk apa? Untuk solidaritas. Mengatakan kita bagian dari mereka, mengatakan kita bagian dari Palestina, karena Palestina adalah warisan Nabi Muhammad SAW untuk kita jaga. Sampai Rasul mengatakan, janganlah kalian ziarah kecuali 3 masjid. Satu, Masjidil Haram. Yang kedua, Masjidil Aqsa. Dan yang ketiga, masjidku ini. Hari ini Masjidil Aqsa dijajah. Hari ini kaum muslimin dihinakan. Maka kita sebagai kaum muslimin wajib ikut sedih. Karena kaum muslimin, kata Rasulullah, seperti jasad yang satu. Apabila yang lainnya disakiti, maka kita wajib merasakan kesakitannya. Coba kita bayangkan, ketika anak kecil nih nyucuk banyu nang paralon, raget ya Allah. Ketika mereka memetik daunan hanya untuk mengganjal perut mereka, ketika mereka ngungkum kerdus dipangan, apakah kita berjanji makan non sewu? Halim ini buatan pernah Pak, posting panganan. Mergo kula enggak gelem dolim kepada saudara kita. Di titik saudara kita kelaparan, di titik saudara kita kekurangan makanan, kita loyal dengan makanan kita. Kita enak-enak posting makan kita, berarti kita tidak memiliki rasa. Andai kata kita tidak bisa membuat mereka tersenyum, jangan membuat mereka menangis. Sama halnya ketika hari ini para ulama bersepakat untuk memboikot produk-produk Zionis. Andai kata tidak bisa totalitas, minimal coba belas. Apa yang mampu kita hindari, kita hindari. Supaya apa? Kita tidak ikut andil dalam membela kaum Zionis untuk memusuhi kaum muslim di Palestina. Ini tugas kita. Ini iman, Pak. Mulai perlu bahas iman. Kalau hari ini Masjid Al-Aqsa diperebutkan, Masjid Al-Aqsa dijajah antum, diam kita diam. Gak usah ngomong nih Al-Aqsa. Non saya masjid kita masjid nomor ini.
Masjid Al Hidayah kok roh-roh ana wong misionaris, ana wong kafir membela merusak masjid kita, antum diem? Bodoh. Apalagi yang jelas-jelas rumahnya Allah Subhanahu wa taala, masjid yang dibarokai, masjid kiblat pertama kaum muslimin. Nak kula jenengan meneng berarti nuwun sewu. Para ulama mengatakan ganti kain bajumu dengan kain kafan. Auzubillah. Maka penting mengatakan keimanan. Semangat kita harus dibimbing dengan ilmu. Ayo kita bersama-sama siapkan Pak RT. Insya Allah untuk ridani Gusti Allah. Libur dino Jumat. Ayo Jumatan bareng-bareng. Ngulang. Baru ikut aksi. Yakin akan bertambah nikmat keimanan antum, dan yakin dengan itu Allah Subhanahu wa taala akan angkat hujah antum di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Antum pernah bela Palestina. Antum pernah ikut andil, antum pernah berjemur, antum pernah bertakbir dengan kocok-kocok laskar. Demi apa? Mengatakan la ilaha illallah, bahwasanya Islam, bahwasanya Al-Aqsa adalah masjid kaum muslimin. Iku kewajiban kita. Iki dijak emo kon infak enake curiga. Infak yo nak tekan kono. Nuwun sewu, Pak. Nak jenengan ora pengen dadi pemain, yo dadi penonton sing apik ngono lah. Rasa kakek ngomong, enggak usah mencela kaum muslimin hari ini galang dana. Enggak usah mencela kaum muslimin hari ini, mereka bercucuran darah, berkorban keluarga mereka, berkorbankan rumah mereka. Demi apa? Demi kita umat Islam. Sama ketika hari ini kita menyepelekan para mujahid di sana, berarti kula jenengan sama menyepelekan Mbah sinten, Mbah kula jenengan, Mbah Imam Bonjol. Yang dulu berkorban untuk apa? Untuk menjaga NKRI dari penjajah. Podo niku. Dan ternyata yang mengakui kemerdekaan Indonesia yang pertama adalah sinten? Orang-orang Palestina. Andai kata antum tidak cinta karena Palestinanya, tapi setidaknya antum malu karena Indonesia dimerdekakan dulu. Yang pertama yang mengakui adalah bangsa Palestina. Utang budi minimal. Nah antum nggak paham masalah Masjid Al-Aqsa. Ini kalau jenengan kan mau Islam. Ini pertaruhan iman ini. Orang perkara apa-apa. Kadene ketika Ibrahim alaihissalam diobong, kowe nek kewan loro, Pak. Kalian dua siji manuk. Loro cecek. Ketika Ibrahim dibakar nopo? Manuk itu dengan semampunya, dengan paruhnya yang kecil nopo? Juga banyu yang enggak satu tetes. Tapi sing jenenge cecek iki mung cak ngono. Karo kempus. Padahal ngempuse cecek ora marane geni kuwi gedhe. Padahal banyu sing digo manuk iku ora marane geni kuwi mati. Ning ngono sewu. Allah Subhanahu wa taala napa memuliakan yang namanya manuk jadi contoh di Quran begitu banyaknya. Tapi cecek kula jenengan nak kecethuk cecek kon mateni mergo kuwi sunah, mergo demben pernah nyepelekne Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu iman, Pak. Ora perkara napa-napa, ini iman. Maka ketika nuwun sewu, keimanan kita ragu, keimanan antum ragu kepada Al-Aqsa, nuwun sewu, berarti ibadah antum diragukan Allah Subhanahu wa taala. Kiblat pertama, Pak. Kaum muslimin biar kiblat pertama itu Al-Aqsa. Bahkan sebelum Rasulullah SAW dimi'rajkan, diampirnya Masjid Al-Aqsa. Agak munggah Masjidil Muntaha untuk menerima syariat Islam yang disebut sholat. Maka penting kita belajar tentang iman. Bapak Ibu yang hormati yang tersani, kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, dalam surat An-Nahl ayat yang ke-36. Walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasula. Dan telah aku utus di setiap umat, di setiap zaman, di setiap golongan, di setiap desa seorang rasul. Rasul niku nak biyen nabi. Nah saniki ulama, saniki kiai. Tugasnya kiai ini kenapa? Apakah hanya membuat umat suka bahagia dengan tawa candanya? Iya, salah satunya. Akan tetapi hakikat sesungguhnya ketika Allah Subhanahu wa taala utus kita sebagai rasul, kata Rasulullah SAW mengatakan apa? Balighu anni walau ayat. Ketika antum punya ilmu satu ayat pun sampaikan kepada keluarga antum. Ku anfusakum alaikum naro. Jaga awakmu lan keluargamu tekan neraka. Akan tetapi dakwah para anbiya, para rasul tidak hanya sekedar bicara sholat. Tidak hanya sekedar bicara apa niku puasa, zakat, haji, umroh. Sampai melupakan sesungguhnya tugas para rasul kata Allah Subhanahu wa taala, anibudullah wajtanibut taghut. Hendaklah engkau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hendaklah engkau meninggalkan tauhid. Dalam surat Yasin niku, dalam surat apa niku? Ayat kursi niku ora. Wa may yakfur bit tauhid
Wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Sak temene kanggo wong sing menghilangkan, membenci, menjauhi kufur kepada tagut, itulah orang-orang yang betul-betul teguh imannya, berpegang dengan la ilaha illallah. Lantas apa to tagut? Tagut niku napa? Siji syaiton. Inna syaitona lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya setan, kata Allah Subhanahu wa taala, musuhnya nyata bagimu. Mula nuwun sewu kula jenengan ora usah kono wae nek sing mbau reksa baru kayak kembang. Karena kula jenengan iman ngono iku berarti iman kepada tagut. Padahal yang menjerumuskan, yang menurunkan, yang menjatuhkan Nabi Adam alaihissalam dari surga adalah tipu daya syaitan. Lah kok sakniki malah kathah tiyang seneng karo syaitan. Poso gen kebal. Poso gen iso iber. Kerja sama dengan syaitan. Maka syaitan yang pertama para ulama menafsirkan syaitan itu adalah tagut itu adalah syaitan. Yang kedua, tagut itu sinten? Tagut itu adalah pemimpin yang zalim yang tidak menegakkan syariat Islam. Pemimpin yang zalim. Maka ketika Allah SWT berfirman, "Atiullah, atiur Rasul, wa uli amr minkum." Taati Allah Subhanahu wa taala, taati Rasulmu dan pemimpinmu. Pemimpin yang seperti apa? Pemimpin yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, para ulama, para kiai yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya ngoten, orang kok sal pemimpin kudu ditaati. Maka ada sebuah kaidah, la ta'ata fi maksiatillah, tidak boleh taat kepada makhluk ketika memerintahkan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tagut niku pemimpin yang zalim. 3, tagut niku hukum selain hukum Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita meyakini ada hukum yang lebih baik daripada hukum Allah Subhanahu wa taala, disebut tagut, disebut kafir, disebut keluar akidahnya rusak. Contoh, karena tidak ada hukum yang betul, yang benar, yang membawa solusi kecuali Islam. Sampai Rasulullah bersabda apa? Rasul amri al-Islam. Rasul kepala al-amru, segala urusan alam semesta ini kuncinya ada dalam Islam. Contoh Pak, contoh kecil. Hari ini ngopo ya? Tukang nyolong, rampok ngono. Mergo hukume ora kok hukum Islam, Pak. Lah nek kula jenengan nuwun sewu. Asline kan kanggone maling kan gampang to. Ketok jempole rampung to. Dadi ora butuh hotel, ora butuh kunjara, ora usah makani sing jenenge tukang koruptor. Langgaran Indonesia iki entek perkara makani wong-wong ngono kuwi lho. Lah iya. Dek, koruptor kayak kan ra mungkin dada-dada. Lah sakniki ora koruptor iki lunga nggo jas ping, geret koper kaya memang mangkat haji, dada-dada lho. Ini nonton koruptor jagal jempole ketok, jempole wae ora sak akeh. Sok ben kan lucu. Dadane garek tangan papat tok. Ora bakal dada, dan itu untuk pelajaran. Maka betul kata Rasulullah, Rasul amri niku Islam. Solusi bangsa kita, solusi negara kita, solusi alam semesta ini Islam. Ketika dikembalikan kepada Islam, beres-beres. Lah saiki ora gelem nggo Islam kok. Dadi ora beres. Dari Kanjeng Nabi nak pipis kon lungguh, ngadeg. Apa dadine? Batu ginjal, kandung apa? Prostat. Belum lungguh beres-beres, orang-orang nak kena prostat. Kula jenengan gampang pikun. Mergo napa? Ninggalne zikir, ninggalne salat. Nuwun sewu, kathah tiyang pikun sadurunge pikun niku nuwun sewu. Mergo ora negakne salat. Mang tingali, Pak. Mbah kula jenengan, kiai kula jenengan nuwun sewu. Mbah Maimun Zubar niku Allah yarhamu, semoga Allah merahmati selalu beliau itu. Kemudian hari ini yang masih hidup Mbah Abu Bakar Basir. Mboten pikun. Merone napa? Lisannya zikir, atine zikir napa? Gansal wedang dijogo. Lah wong gampang pikun mergo mikirne apa? Ora nek sing dipikir perkara dunya. Are gampang pikun. Nek kula jenengan kok sregep ngaji, sregep tirakatan, sregep zikiran, sregep selawatan, adoh sing karo sing jenenge pikun mboten entek. Ora nek critane kiai pikun. Mang pados iki kiai ngendi sing pikun? Ra ono. Ning saya nek kiai pikun berarti masalah batin ini. Nek kan ra ono, urung nemahi kula niku. Enek kiai pikun, ra ono. Yo lara gerah ninggal ngoten to.
Ora nganggo lali, ora kok iki kathoke sapa ya kathoke putune dienggo. Ya Mas Azri. Ya ono ngudal ya apa. Bar didulang ngomongnya urung kek mangan. Wah anake gembreget wis ngono iki. Lah nek ketemu wong aku urung madiang padahal bar didulang rong piring. Ya ono. Nek kula jenengan ora pengin kena fitnah pikun, jaga salate, jaga ngajine, jaga zikirane, jaga selawatane. Ora kok bar salat plencing ngono kaya-kaya ora dosa. Padahal dari Kanjeng Nabi pokok sapa wong bar salat gelem maca subhanallah alhamdulillah Allahu akbar ping 33 ditutup la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa hamdu wa la kulli syai'in qadir. Bakal digawe nek omah nang swarga lho. Omah nang dunya nang swarga. Lan sapa wong esuk men malaikat niku nuwun sewu Pak, tiap dina ningali kula jenengan salat. Madul nang Gusti Allah ya Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya fulan bin fulan telah salat. Dari Gusti Allah sempurna apa ora salate mboten catatane salat pira mung 50%. Ditanya apakah dia masih punya salat qobliyah ba'diyah? Punya ya Allah Subhanahu wa taala, sempurnakan salat dia menjadi 100%. Karena apa? Qobliyah ba'diyahnya. Kurang apa meneh lho. Kita ini bagaimana diberikan motivasi Rasulullah, dikai iming-iming, dijamin mlebu swarga, kok yo ora gelem. Mula Kanjeng Nabi ngendikan apa? Kullu ummati yadkhulul jannah. Asline iki kabeh umatku kuwi pasti mlebu surga. Maksudnya apa? Dalan swarga iki cetha gamblang, cetha welo-welo. Carane digawe kuncine diwene. Lah kok mlebu neraka? Kan lucu. Mergo apa? Ilaman aba, kecuali enek hamba-hambaku, umatku sing ra gelem mlebu swarga. Kaget para sahabat ya Rasulullah. Paman ya Rasulullah, enek to menungso sing ra gelem mlebu swarga wong daerah kene iki. Ini daerah ndi? Ngroto Indonesia. Ora gelem disebut Pak RT ini. Ana wong ngroto iki diajak mlebu swarga ora gelem. Ana. Lah sapa? Man asoani, man ato anul jaul jannah, wa man asoni faqat aba. Sapa sing taat gelem nderek sunahku, gelem ngrungokne dawuhku, gelem ngrungokne omonganku, gelem niru sunah-sunahku, dalan jannah. Wa man asoni faqat aba. Ning kanggone wong sing males milu sunahku, jak ngaji ra gelem, jak rukun ora purun. Dirukunke ra gelem rukun. Jare Kanjeng Nabi nak ngundat-ngundat golek kesalahane wong jenenge dosa, gibah, mlebokne neraka. Sik diulang-ulang wae. Manfaatmu ki apa? Manfaat kula jenengan golek kesalahane dulur kula jenengan nuwun sewu. Manfaate gur sitok. Manfaate ki apa? Jerokne, nyuwekne kula jenengan mlebu neraka naudzubillah. Iku kumpul rono golek kesalahan orang lain, rene golek kesalahan orang lain. Kaya-kaya awake dhewe ra duwe salah. Nuwun sewu Pak, nek kula jenengan ndelok kancamu duwe salah, kancamu ndelok awake dhewe duwe salah. Nuwun sewu. Nek rumangsa awakmu ki bener, kancamu ya rumangsa awakmu, awake ya bener. Mula wong Jawa ngomong, kudu iso rumangsa, aja rumangsa bisa. Saiki ora. Ngaji enek ustaz ngomong nyampekne dawuh Kanjeng Nabi sapa wonge sing ora iso salat subuh berjamaah, ku ciri-ciri munafik ketemu kancane ra subuhan ngono. Munafik. Ada yang pedesera. Orang ngono kuwi. Kula jenengan belajar ilmu niku, maka para ulama mengatakan yang dimaksud bahkan Allah berfirman, yang dimaksud orang yang berilmu itu ora kok wong sing pinter. Wong sing napa? Wong sing wedi dumateng Gusti Allah. Wedi adabe Gusti Allah. Ora kok bar ngaji malah mundak nguroni, mundak nyelakane kanca salah neraka surga. Neraka surga. Dhewe nang surga ora penak. Padahal dari Kanjeng Nabi kabeh mlebu swarga. Aja-aja nuwun sewu. Kula jenengan ngaji ngene iki. Rasane sing urung iso ngaji. Tibae apa ngajine kula jenengan sejam tiap dina apa dikirim kanggo dulur sing ora ngaji. Perkara apa? Gaweane ngundat-ngundat golek kekurangan dulure sing urung ngaji. Mula sok ben enek wong-wong sing khosir, sing merugi. Sapa sing merugi? Mulai nemoni Gusti Allah mati, meninggal. Nggo catatan kuwandel dibae kosong kabeh.
Sehingga Rasul mengatakan, man huwa muflis, tahu nggak antum siapa orang yang merugi? Para sahabat mengatakan orang yang merugi adalah orang yang usaha tidak bati. Orang yang merugi adalah orang yang nggak punya harta. Orang yang merugi adalah orang yang tidak punya dunia. Rasulullah tidak, bukan itu. Orang yang merugi kata Rasulullah adalah orang yang qiyamul lail, orang yang berpuasa, orang yang sholat, orang yang zakat, orang yang haji, orang yang thalabul ilmi, orang yang membaca Quran. Waqad satama hada. Ning gaweane mencela orang lain. Wasaqata damul hadar, menjatuhkan martabat darah kehormatan orang lain. Sehingga Rasulullah mengatakan as-shawmu minni dima'ahum. Orang-orang yang sudah bersyahadat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, as-shawmu minni dima'ahum. Haram terjaga dima'ahum wa amwalahum. Darahnya, hartanya dan kehormatan. Sampai Rasulullah memberikan barometer, la yadkhulu ahadukumul jannah. Kowe kabeh ora usah ngaku-ngaku mlebu swarga hatta tu'minu. Sampai beriman. Wala tu'minu, lan sira kabeh aja perah ngaku dadi wong iman hatta tahabbu. Sampai kula jenengan iso salamatus sodr, menerima perbedaan kekurangan saudara. Mun sewu. Mula Rasulullah paring napa? Paring konsep hidup rumah tangga berbahagia, hidup bermasyarakat berbahagia. Satu, rajulun. Dadi menungso sing sadar bilih dulurmu ya menungso. Nak saiki awakmu gelo karo dulurmu, kadang ya awakmu gawe gelo dulurmu. Mergo kula jenengan esek jenenge menungso. Sadar ra sadar, gelem ra gelem sing jenenge menungso mesti duwe dosa. Loro. Dan bangsa Indonesia tetap rukun, guyub, pokok rukun aman. Nah cari nasihat Mbah Maimun itu perpecahan, pertikaian harus dirahasiakan. Karena kerukunan adalah kunci kesuksesan bangsa Indonesia. Rukun. Rajul. Nah kula jenengan pun sadar, kula jenengan menungso, tanggamu yang menungso, bojomu menungso, sing mesti duwe kekurangan, sing mesti pernah nglakoni salah. Mustatirun. Koni trimonen. Kon trimo. Ora enak menungso pengen lahir elek, ora enak. Ora enak menungso pengen lahir kiri, ora enak. Wis takdire Gusti Allah. Trimo koni. Rajulun mustatirun, tutupan kekurangan-kekurangan. Wong kok gelem nutupi kekurangane dulure, rukun uripe. Sing marani kula jenengan ra rukun karo tangga, ra rukun karo kanca, ngundat-ngundat goleki kekurangane tanggane, kancane. Ning pokok gelem mustatirun, kata Rasulullah SAW, man satarul musliman satarallahu yaumal qiyamah. Sapa wonge kok gelem nutupi kekurangan dulure, bakal ditutupi dosa-dosane kekurangan ing yaumul qiyamah. Ning nuwun sewu kanggone sapa sing jamane urip ing alam dunya kok gawene golek kekurangane dulure, nuwun sewu. Nuwun sewu. Kebaikan-kebaikan yang kita lakukan ditransfer kanggo wong sing pernah kula jenengan dolimi. Kanggo wong sing pernah kula jenengan ece, kanggo wong sing pernah kula jenengan rasani. Mergane nuwun sewu. Sok mben tidak ada satupun yang tidak diadili Allah Subhanahu wa taala. Ayo dulur-dulur kanca-kanca, tobat. Ojo dianggap sepele. Enek sing nyauri ngene kadang, Pak. Lah sing tak critani kasunyatan lho. Sing tak critani kasunyatan lho, tak. Sing jenenge ghibah kuwi kasunyatan. Apa sing mbok critokne sing ranyene babakan dulurmu kuwi jenenge ghibah. Lah nek ora nyoto jenenge fitnah. Kuwi padha-padha dosa ngono. Lah masamu nak kasunyatan yo bener ngono. Ya ora. Wong piye-piye kekurangane dulurmu sing mbok undat-undat sing mbok goleki kok nggo gawe luconan, nggo gawe guyonan, kaya-kaya awake dhewe sempurna ora salah naudzubillah. Non saya saiki kula jenengan iso guyu. Sampai harus mengatakan kalau kita tuh tahu krungu apa sing nuju Barca, antum akan banyak menangis dan kita tertawa. Saya kan ora, kalau jenengan golek guyu nyampe koncone aib dadi guyon. Kekurangane dulure dadi guyon. Padahal sampeyan nuwun sewu, wong sing saiki mbok guyu bakal guyu awakmu dicemplungin nerakane Gusti Allah. Niki janjine Kanjeng Nabi, janjine Gusti Allah. Babakan apa? Babakan tentang kemaksiatan-kemaksiatan kita. Nuwun sewu, Pak. Dalam kitab
Riyadhus Shalihin niku ketika menjelaskan tentang taubat. Tobaté kula jenengan kali Gusti Allah gampil. Kula jenengan boten salat istighfar rampung. Kula jenengan boten siam istighfar bayar qadha rampung. Kula jenengan nuwun sewu maksiat apa hubungannya dengan Allah? Istighfar rampung. Ning nuwun sewu. Tobat menungso karo menungso kuwi ora bakal ditampa dening Allah Subhanahu wa taala sebelum kula jenengan entuk ridane sapa sing wong mbok larani, sapa wong sing mbok tahu gibahi. Ngeri ta? Kayane dhewe saleh, salat, ngaji. Tiba esuk ben yaumul kiamah sing nuntut wong-wong sing saiki urung salat, sing nuntut wong-wong sing saiki urung ngaji, mergo mbok rasani mbok ulang-ulang mbok udat-udat kekurangane. Dewi ngaji ngene iki pahalane ditransfer kono sing ongap-angop nang cakruk lurus ben pahalane akeh men iki. Iki pahalane tanggamu mbiyen ngaji ning ngrasani. Nang masjid ning ngrasani, jamaah ning ngrasani. Gitu. Kono sing ongap-angop karo nik ngene entuk kiriman ning. Lah nik kono kuwi awakmu. Mergo wong iki Pak nuwun sewu somben nak pahalane entek nggo nyarutang dosa, dosane wong sing dirasani, dosane wong sing didolimi dikekne kanggo sapa sing ngrasani sing dolimi. Lah aku kayane mbiyen ra entuk enggak tau main iki, ra tau judi, ra tau nik ngono ki. Lah kok iki dosaku sampeyan mbane. Kowe ra eling piye? Zamane kowe bareng ngaji nang Joglo Sakinah kowe ngrasani tanggamu to? Nah, tanggamu kan lho isih nang perapatan. Saiki wis tobat. Saiki kaya nang swarga kae delokne. Awakmu ngatang-ngatang njero neraka naudzubillah. Maka penting kita belajar iman. Bapak Ibu yang kula hormati yang kula tersani, jadi tauhid niku saya tak singgung sedikit. Satu syaitan, yang kedua pemimpin yang zalim, yang menegakkan yang menegakkan hukum bukan hukum Islam. Yang ketiga hukum-hukum selain hukum Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat adalah seorang yang ditaklimi, seorang yang disembah, seorang yang ditaati, sedangkan dia salah namun dia tetap ridho. Taat pemimpinnya padahal pemimpinnya salah, dia roh nak salah, ditaati nak baik kok ridho, tapi jenenge tauhid. Yang kemudian dukun niku tauhid. Ya, dukun, sihir niku tauhid. Jadi makna tauhid itu dalam kitab Ar-Risalah niku banyak, ada sekitar 7. Nggih. Bapak Ibu yang kula hormati yang kula tersani, Rasulullah SAW bersabda, An Jabir radhiyallahu anhu, dari Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah SAW bersabda, man laqiya Allah, lan sapa wonge mati kok ketemu kepanggih kali Gusti Allah. Jadi kalau jenengan niku nak sedo bakal dipanggih dening Gusti Allah, bahkan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai dibarisne nang mahsyar, nunggu pengadilan. Kok la yusriku bi syai'a, kok tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, tidak melakukan kesyirikan. Maka Rasulullah mengatakan, dakhala jannah, bakal dilebokne surga. Wa man laqiyahu, lan sapa wong sing mati ketemu Gusti Allah Subhanahu wa taala, sedo kepanggih kali Gusti Allah, yusriku bi syai'a, mati dalam keadaan menduakan Allah Subhanahu wa taala, baik melakukan kesyirikan atau melakukan sum'ah ataupun melakukan riya, dalam niatnya bukan karena Allah Subhanahu wa taala, mau pengen dipuji, mau pengen napa niku disungkemi, disalimi, disangoni, dimunduk-munduki. Ben ketok soleh mulo sok ben dari Kanjeng Nabi ada 3 orang yang pertama kali dihisab Allah Subhanahu wa taala, bahkan dalam riwayat sebagai rek utawi kayu ning neraka. Mergo neraka niku napa bahan bakare menungso lan watu. Sapa menungso sing model apa? Siji adalah orang yang dermawan. Orang sing bondone akeh nyahnyo wah weh tekoni Gusti Allah, ya Allah, ya fulan, ngopo to kowe jaman urip ning alam dunya tak kei bondo akeh kowe nyahnyo-nyahnyo. Aku ngene iki mung golek ridhomu ya Allah. Akan tetapi ternyata dalam batinnya bukan niatnya karena Allah Subhanahu wa taala. Allah mengatakan, "Kadzabta, kowe ngapusi." Walakinnaka, akan tetapi engkau ketika engkau mendermakan hartamu, bangun masjid, bantu kancamu, bantu tanggamu, bantu dulurmu, perkara kowe pengen diomong wong dermawan to. Yang kedua, seorang mujahid yang mati dalam medan jihad, ditanya, "Hai fulan, bagaimana mungkin, bagaimanakah engkau meninggal dunia di medan jihad? Untuk apa?" Dia mengatakan, "Aku ingin memiliki puncak-puncaknya amalannya jihad fisabilillah." Kata Allah Subhanahu wa taala, "Kadzabta."
kowe ngapusi. Kowe mau walakinaka, akan tetapi engkau hanya ingin dikatakan sebagai as-suja, pemberani, pahlawan dan lain sebagainya. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, masuklah dalam neraka. Yang ketiga, ahlul ilmi. Wong sing ilmu ya ustaz, ya kiai, ahlul Quran. Ditanya, kowe iki entuk ilmu nggo ngopo? Tak dakwah rino wengi, tak waca Qur'ane rino wengi, hanya untuk golek ridhamu, kata Allah Subhanahu wa taala. Kadzabta, ngapusi kowe eling. Mergo nemu kowe mung pengen disebut ustaz, kowe mau pengen disebut kiai, kowe mau pengen dimunduk-munduki, kowe pengen ngangkat derajatmu kaya kowe kaya nabi, sing lainnya hina awakmu paling mulia mergo kowe ustaz. Kata Allah Subhanahu wa taala, diseret, dicengek, dibresek dengan jero neraka naudzubillah. Maka penting Pak, meluruskan niat golek ridani Gusti Allah. Bapak Ibu kula hormati kula tersani, niki pun manjing isa, ada satu hadis yang hadis riwayat Mu'ad. Ya Mu'ad, atadri ma haqqullah, tahu enggak hak Allah Subhanahu wa taala? Allah wa rasuluhu a'lam. Maka Mu'ad mengatakan Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Maka Rasulullah SAW bersabda, haqqullahu 'alal ibad ayya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Hak Allah Subhanahu wa taala hanyalah engkau hendaklah beribadah kepadanya, orientasi niatmu hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Wa ma hakul ibad. Lantas apa hak hamba atas Rabbnya? Maka Rasulullah SAW menjawab, hakul ibad adalah Allahu alla yu'adziba. Janji Allah Subhanahu wa taala, jaminan dari Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya hak seorang hamba adalah tidak akan pernah diadab malla yusyriku bihi syai'an. Ketika hamba tersebut ibadah hidup di alam dunia ini hanya mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Maka penting, monggo saran-saran kula panjenengan memperbarui tajdidun niyah wa tajdidul iman. Memperbarui niat kita, menjaga keimanan kita dengan cara apa? Ulama mengatakan al-iman yazidu wa yanqus. Iman bertambah dan berkurang. Yazidu bi taatillah wa yanqus bi maksiatillah. Bertambah karena bertambahnya ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, wa yanqus, dan akan turun serta hilang ketika kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita hari ini malas ngaji, ketika hari ini kita malas sholat berjamaah, ketika hari ini kita malas tilawahul Quran, bukan antum yang malas, tapi karena mungkin Allah nggak mau bertemu dengan kita. Maka dari itu ayo nyedar. Ojo nyampe Allah betul-betul nggak mau bertemu dengan kita karena kemalasan kita. Mulai besok baca Quran, zikirane, sholawatane, qiyamul laili, duhane, belajar. Ora iso 11 rakaat, ya 2 rakaat sadurunge sahur. Ora iso ya 1 rakaat minimal, ojo pernah tinggal malam yudraku kulu la yudraku kulu. Nah ora iso totalitas ojo babar blas. Nah ora iso totalitas ojo babar blas. Ayo budak wana, segala lepat minta maaf, segala kesalahan kami minta maaf, kepada Allah Subhanahu wa taala kami ampun. Kita tutup subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.